Kurang lebih 800 semua jenis salawat. Bahkan ada salawat yang paling panjang itu, yang dibikin oleh Tarekat Saidiyah. Kurang lebih delapan lembar. Saya tanya beliau, "Salawat apa yang paling pendek?" Apa kata beliau? Cuma satu saja, dia mengatakan, "Salawat semua nabi, itu yang paling pendek." Salawatna sininna nabi sebelum jaji nabitta. Oh, sebenarnya itu salawatnya para nabi dan para malaikat. Itu dianjurkan untuk dibaca 1000 kali. Tapi iya ko deni allangeng tongeng sara pigau'i jama-jamang makkuero marejjing. Makanya wirid itu sitongenna Bapak Ibu sekalian, yasengnge wirid memang kita butuh waktu untuk mengamalkan itu. Istiqamah. Tapi engka aga-aga parellu pasangengngi. Makkeda gurutta, dan ini juga pesan Nabi, degaga aga-aga yappunnai narekko de niamalkan. Ilmu itu tidak dimiliki. Yaitu paddissengengnge depa niappunnai. Ko paddissengeng nanti diamalkan baru dimiliki. Karena ilmu tentang ibadah justru dosa. Ini penjelasan Gurutta Kiai Khalid. Iya ko mappunnai siddi paddissengeng, siddi dalam masalah agama, dosa iya te. Kega napaja mancaji dosa, muamalkappi. Nappa paja mancaji dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنشان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين، أما بعد. الحمد لله وشكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Sininna tamateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Alhamdulillah, ri lalenna iya wenniwe engkaki napasitarupa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam satu acara, yakni peringatan Isra dan Mi'raj Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara ini sebenarnya mancaji ciddi laleng untuk lolongengi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun di sana sini engka dua tellu pendapat dan paham, utamanya dari umat Islam kita dari paham Wahabi yang menganggap perbuatan ini adalah perbuatan bid'ah. Dan alhamdulillah, ya, di okko Wajo belum terlalu begitu besar tantangan untuk menghadapi masalah-masalah seperti ini. Tapi media sosial itu sudah dikuasai. Narimakkuannanaro upasengngi ukhuwah Islamiyah, ukhuwah insaniyah, dan ukhuwah wataniyah harus kita selalu jaga. Nasaba keadaan makkokkoe, Bapak Ibu sekalian, alena to malebbi taunna Bapak Wakil Bupati sudah menyampaikan beberapa program beliau, dan kita doakan semoga senantiasa istiqamah dan diberikan kemudahan berkat doa kita semua, dan bisa menjadikan masyarakat khususnya di sini sebagai masyarakat baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, amin, ya rabbal alamin. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipallalempenni okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tidak mau terlalu merinci, tapi engka parellu usampaikangi. Semua ulama, sininna tau panritata, sapaka maneng makkeda iyaro Nabitta wettunna melo ipallalempenni, malaikat Jibril datang. datang untuk membelah dada Rasulullah. Nabissaiwi atinna Nabitta. Rasulullah sebenarnya tidak kotor. Degaga dosana Nabitta. Tapi ulama sufi mengatakan bahwa iyaro Nabitta ipue dua arona hanya dimasukkan ilmu hikmah. Ipatama hikmah Nabitta, nasaba degaga dosana. Dari kecil beliau sudah dipelihara memang. Narimakkuannanaro, aga sitongenna hikmana iyaro, menurut penjelasanna tau panritata, makkeda iyako meloi tauwe mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, mesti napaccingi alena. Itu salah satu hikmah. Makkeda namo tau panrita, namo tau macca, namo kau ke paddissengeng, namo passempajang, namo ahli zikir, bahkan orang yang kita lihat tidak memiliki dosa pun harus membersihkan diri sebelum menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyako meloi mangolo tello ri Puang Allah Ta'ala, Puang mapaccingnge, mesti napaccingi alena. Dan itu syarat. Iyanatu ampai ko to melo massempajang, to majjenne. Sebenarnya kita tidak dibelah, tapi hakikatnya sama. Iyako to melo, nasaba iyatu sempajangnge kan as-salatu mi'rajul mu'minin. Iya sempajangnge meraja'na tau mateppe'e. Narimakkuannanaro iya idi tau meloe massempajang, mestinya ipaccingi aleta. Dari situlah sehingga wudu itu sangat penting. Bahkan degaga sempajang nappunnai sitongenna, bahkan sholat tidak sah kalau tidak berwudu. Iyanatu ampai jenne'e mancaji pokok landasan. Magai, mega tau de naperhatikangi. Ini yang saya ingin titik beratkan sedikit. Iyaro jenne'e mega tau de naperhatikangi. Dia hanya fokus pada sholatnya. Padahal yang mengantar masuk ke dalam sholat yang lebih utama adalah ini pembukanya. Nasaba iyatu jenne'e pabbukana. Iyana masalah ko jenne'e, pasti tidak akan mempengaruhi. Napengaruhi mana tu lo monri. Iyanatu ampai ko majjenne'ki, nasuroi tau panritata pallisai nasibawai paddoangeng. Yang kita sering basmalah, kemudian yang kedua membaca niatnya nawaitul wudu ali rafil hadas asghar farda lillahi ta'ala. Itu yang sering kita baca. Padahal sitongenna mestinya diisi doa. Magi na limae jolo ibissai, karena inilah yang paling banyak dosanya. Degaccau ega dosana. To mabbalu nengka aga-aga yala, itimbangi aga-aga de nagenna, iya maneng nonroi. Iya puta i doccilinna aga tau. Ya, ini yang memukul. Ko manengi monro. Dan pada saat kita mencuci, ya ko to majjenne ne bissai, mestinya siaccorengi ati karena ada lahir dan batin. Mestinya siaccorengi ero makkada, taddampengengi, yarega taleggarengnga po sininna dosae engkae maddekke ri limakku. Itulah penyucian sebenarnya. Iya ko ibissai bami makkada care palahiranna mi melo ilegga, tidak usah kita berwudu. Makkiro sitongenna. Nasaba passelena jenne engka mopa yaseng tayamum dan itu mengusap. De napake wae, berarti sebenarnya bukan mencuci yang paling utama, adalah membersihkan. Walaupun syaratna makkada pake wae hang harus suci, tapi sebenarnya itu yang paling utama adalah doanya. Dan itu harus tembus ke dalam. Nasaba iya limaewe nasaba purai makkibua dosa dan minta untuk disucikan. Dan ini akan berpengaruh nanti dalam sholat. Magi na butuh doa, sederhana sekali, Pak. Sederhana sekali. Kita punya flash disk, biasa engka flash disk ta, dan kita bisa menginstal semua Al-Quran yang ada di dalam. Memasukkan itu, menginstal. Sebenarnya, iyaro limae narekko ibissai na tu millau doang, sebenarnya itu menginstal kekhusyukan. Iyanatu ampai, de to nasale tu sibenarna tau panrita. Saya ketemu dengan gurutta Kiai Khalid Hasan, saya tanya langsung beliau, karena orang Jawa begitu. Iyaro Jawae, de nanre ko de, ya, kongka anre lenna, dia tidak makan kalau dia tidak baca doa. Itu tradisi-tradisi pesantren. Doa yang sering kita baca, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar," cukup dengan itu, tapi di pesantren itu tidak. Dia baca Fatihah, baca ayat kursi. Saya tanya beliau, "Kenapa begitu?" Sederhana ladde jawabannya. Dia mengatakan ada dua alasan, Nak. Yang pertama, iyaro jingnge, iyaro setangnge, iyaro ibellisi, iya ko massikkiri te magampang napengaruhi. Ko to massikkiri paling cakkaruddu, ya, teddesi. Ko sikir. Jika kita sholat, gampang kita dipengaruhi. Tapi makanan itu paling susah iblis mempengaruhi. Nasaba ko tama ko watakkalena mendarah daging, itu paling susah dia. Makanya semua makanan yang dibacakan doa, kemudian dimasukkan ke dalam tubuh itu jin paling susah. Syaitan itu paling susah. Nasaba de nulle leggai. Tapi kalau hanya mengingat dan berzikir, itu mudah sekali. Napacakkarudduni, engka na tau-tau lalo, macing, cing, cing, oh, pabbalu basso iyaro. Ah, itu tidak khusyuk lagi to. To kena kama koro, maderri kan kama sempajang, Allahu Akbar. Oh, teppa moni, ting, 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 ting. Nah, sekarang pabbalu basso, baca si khusyuk. Mudah sekali to. Tapi ketika makanan yang masuk, ya, ku iyaro anrewe tama ko watakkale dipenuhi dengan doa, sudah diinstal doa-doa itu masuk dan itu bisa khusyuk. Itu terpengaruh sekali. Makanya anak yang diberikan makanan yang baik dari awal mudah diajarkan karena sudah terinstal. Sebenarnya, maka de nulle ga iyaro makanangnge taro iyaro paddoangengnge, flash disk saja yang besi bisa menyimpan, apalagi itu makanan. Makanya itulah pentingnya doa. Ya. Jadi penting kita berdoa itu di makanan. Ya, ko engka anreta, bagus sebenarnya. Aja nakkeda, yasengnge mabbaca doang, imangnge payolli aja, ini bacai. Bacakan suratul Fatihah, bacakan surah Al-Ikhlas, bacakan ayat kursi, kemudian kita makan. Suruh bapaknya dulu di situ duduk, bacakan doa, baru makan sama anak-anaknya, itu bagus. Daripada sisellemi manre, manre anak kolona televisi, manre bene nokko dapurang, manre lakkenna ko sena kasoro deje gaga. Hilang berkah toh. Makanya ini jadi masalah. Mesti rubah iyaro. Makanya, yang kedua, sederhana sekali beliau itu mengatakan, orang tua dulu itu selalu ada makhluk, ada binatang di rumahnya, pada coki. Sebelum dia makan, pasti dia kasih kucingnya itu sebagai sedekah. Dan itu berkah. Jadi sederhana sitongenna. Ya, ko degaga bali bolana nabawang anre, cokinna jolo napanre. Dan itu sudah dapat pahala itu. Memberi makan kepada makhluk Allah, baik yang melata maupun yang, pasti itu adalah sedekah di jalan Allah. Di hari kemudian kita akan dapat ganjarannya semua. Bahkan okko mopi lino nilolongeng. Itulah juga alasannya banyak engka tau pano agaga ko saloe, tapi salaki idi. Nasaba iye panoe sokkomi sibaloka. Mestinna nenne ibawa lokko nanre bale. Itu aja nananre. Ko meki sidakkai balewe, tapi aja takkada pangonroanna wae, aja. Panre bale ni bawang, alati bawa jaji. Niatnya sedekah, bahkan ko maggalungi nanre balao, ada hadis itu yang mengatakan bahwa tidak ada yang dimakan binatang kecuali itu adalah sedekah. Makanja ladda, ya ko nanre balao passangi nanre, passidekah. Di mapeddi ulu paggalungnge. Itu. Ini juga tantangan. Tapi butuh keikhlasan. Tapi ya ko tingkat tinggi ni tauwe, imannya sudah tinggi dan dia tidak melihat, nasaba ya ko tergantung mopi ko hitungan-hitungan rezeki, maraji memang. Ya ko ita mopi nolok na die susah. Pasti berat itu. Artinya melihat, masih melihat nilai. Tapi iya ko nitai pappedalena Puang Allah Ta'ala bukan nilai, maka insya Allah ikhlas itu. Iya ko engka mopa tau mahitu-hitu maraji mopa ikhlas, Pak. Susah ikhlas itu. Ko mahitu-hitu mopi tau. Kalau kita bicara tentang kesufian, ai manessa ni mabela. Apa iya ulama sufi memang tidak mengatakan aja na ngurus, bahkan seperti gurutta Kiai Haji Maimun Subairi itu kan memang ceramah di mana-mana pasti tidak dikasih amplop. Ya kongkai pampeangi nak berem. Itu ada tingkat-tingkat seperti itu. Jadi maraji mopa. Dia penidapi ya. Iya, ada ulama seperti itu. Dan tapi beliau itu rezekinya tidak pernah berhenti. Itu doa-doa beliau itu luar biasa. Saya dua kali ketemu beliau dan satu kali minta satu amalan karena saya baca semua kitab-kitab tentang salawat. Semua salawat yang disampaikan para ulama itu luar biasa. Saya kumpul semua bacaan salawat, kurang lebih 800. Ulama dari Indonesia saja yang membuat itu. Kurang lebih 800 semua jenis salawat. Bahkan ada salawat yang paling panjang itu, yang dibikin oleh Tarekat Saidiyah. Kurang lebih delapan lembar. Saya tanya beliau, "Salawat apa yang paling pendek?" Apa kata beliau? Cuma satu saja, dia mengatakan, "Salawat semua nabi, itu yang paling pendek." Salawatna sininna nabi sebelum jaji Nabitta. Itu salawat yang paling pendek katanya. Saya tanya beliau, "Apa itu?" Dia hanya mengatakan, "Sallallahu ala Muhammad." Itu saja. Kau baca 1000 kali dalam sehari semalam. Itu ijazah beliau. Saya cari di dalam hadis, tidak dapat. Jadi, salawatna sininna Nabi yang bukan doa, karena ternyata ada dua, ada salawat doa, ada salawat khusus itu. Salawat para nabi, itu saja, sallallahu ala Muhammad. Makanya engka tu biasa ko wirid-wirid e, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sebenarnya itu salawatnya para nabi dan para malaikat. Itu dianjurkan untuk dibaca 1000 kali. Tapi iya ko deni yallangeng tongeng sara pigau'i jama-jamang makkuero marejjing. Makanya wirid itu sitongenna Bapak Ibu sekalian, yasengnge wirid memang kita butuh waktu untuk mengamalkan itu. Istiqamah. Apalagi siattaunna tama Sengkang maccarama, kurang lebih 7 tahun. 7 taunna lebih. Pasti sudah banyak materi yang berulang. Tapi jamaahnya engka namate, engka to sudah tidak muncul. Alhamdulillah, tapi engka aga-aga parellu pasangangi. Makkeda gurutta, dan ini juga pesan Nabi, degaga aga-aga yappunnai narekko de niamalkan. Ilmu itu tidak dimiliki. Yatu paddissengengnge depa niappunnai. Ko paddissengeng nanti diamalkan baru dimiliki. Karena ilmu tentang ibadah justru dosa. Ini penjelasan Gurutta Kiai Khalid. Iya ko mappunnai siddi paddissengeng, siddi dalam masalah agama, dosa iya tu. Kega napaja mancaji dosa, muamalkappi. Nappa paja mancaji dosa. Iya ko muissengngi keutamaanna sempajang sunna'na subue na de mujamai, madosa ko tu. Jaji mujamapi, nappa ko paja madosa, berarti ilmu sebenarnya awalnya itu adalah dosa. Wah, marajing-rajingi. Lebbini monro bola matinro aja na tollo mangkalinga ceramah. Pak manrasaki itu. Semakin banyak ilmu yang kita miliki, akan peluangnya untuk berdosa semakin banyak. Padilana sempajang sunnae, padilana sempajang sunna witiri e, mulai dari sholat sunnah awwabin, sholat sunnah rawatib, sholat sunnah duha, sholat sunnah tahajud. Iyani risseng maneng padilana iyatu, na deni jama. Mancaji dosa itu. Nah, makanya berat. Makanya engka tau panrita mappangajiang, ciddimi aya, ciddimi surah Al-Maun itu pada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah, enneng uleng nappangajiang iyatu Al-Maun, surah Al-Maun. Makkutani muridna makkeda, "Nametta laddani je pangajiang, mani natollette?" Nasa mupakeni ka, nasa mubacani ko massempajang, makkeda tania tu harapkan, lao ko pasae mite to kasi-asie, nappa mubantu, nappa iamalkan iyatu. Itu beratnya. Makanya tadi ada santunan untuk fakir miskin, itu luar biasa. Tapi engka penting, Pak, Bu, dan ini sering kita lupakan. Iya ko engka aga-aga yassidekkang. Saya kemarin bertanya ke gurutta, dan akhir-akhir ini saya selalu berkunjung ke ulama, minta nasihat. Nasaba beberapa tantangan besar yang kita hadapi sekarang, Pak, luar biasa. Kita negara ke YouTube ya, tabuka nih. Ustaz dengan ustaz ada yang berani mencaci maki para kiai. Karena benturkan antara politik. Makkeda gurutta sekali Sidenreng almarhum, de namasolang agamae narekko de nigetteng lokko politik. Iyapa nawedding hancuru sellengnge narekko nagetteng tama te lokko politik. Iya ko de nagetteng lokko politik, iya ko lokko mi khilafiyah tentang perbedaan kunut tidak kunut basmalah, de namarigaga itu. Iyana pura namassempajang mamekkoni. Tapi iya ko politikna masolang. Artinya apa? Ketika pemilihan calon itu kemudian menggunakan ayat untuk saling membenarkan dan mengkafirkan, maka di situlah hancur. Ini yang bahaya. Sunni Syiah dibenturkan untuk menghancurkan Irak. Yang itu napake, Pak. Dan sekarang Indonesia sudah terbagi dua. Calon presiden, ya. Ya, ko iya kan magampang aja, Pak. Mudah sekali. Kita pakai jalurnya Allah, jalurnya Rasulullah. Petunjukna Puang Allah Ta'ala to. Jalurna Nabitta yola, maga Nabitta, petunjukna Nabitta. Memilih pemimpin, lakukan sholat sunnah istikharah. Minta petunjuk. Ya, ko selesaino minta petunjuk, nangka macenning aja nu paujai tau. Cukup pilih yang apa yang, karena itu yang ditanyakan nanti. Magi de ro mutoddo, purana massempajang, pona iya mero macenning okko atikku, iyanaro petunjuk talenga, iyanaro todo. Makkeda bani ro mutoddo, makkeda anggotaki ro makanja, itatte toki. Ini tette itu anggota tette ki tette, tapi ko to purana istikharah, kemudian kita tahu track recordnya selesai. Hanya mengetahui track record seseorang itu sebenarnya hanya sebagian kecil dari tahapan untuk istikharah. Yang paling penting itu istikharah. Nasaba itu langsung Puang Allah Ta'ala itanai. Kan makkomiro. Iya, meko makkeda kanja'na te. Iya, ko anggotana makkeda mana makanja. Makanya ko pasenna Imam Malik ipake amang kampongnge. Makkeda Imam Malik, iya ko engka tau muruntu 99 ajana, nangka mopa ciddi decenna, iyanaro ciddi decenna murampe, aja na murampe tu 99, apa de muancaji madeceng ko murampe ro, mancaji majamo. De to na berubah iyaro tauwe. Iya ko iyatu ipake pasenna Imam Malik, de gaga sussa ko kampongnge. Yopo idi 99 decenna te ciddi jana tuli iyaro ciddi tuli pau. Nappa itamba ya yang jadi masalah. Makanya makkeda kau nak kembali mencuci kedua tangan itu terutama Pak Jallo tak perlu tataro magosok makokoe. Magai iya tuli mappessa. Iya, like, share, like, share. Ah, iya. Nangka berita tama, oh, makkoro pale. Kiring. Iya ko 5000 tau ko anggota to ko Facebook e. Takiring berita yang menjelekkan satu kelompok atau satu partai atau satu golongan, like nappa ta-share. 5000 tau bacai, berarti 5000 tau teo maggibah, siaga dosana. Memakan daging saudara itu 5000 orang. Tulle tanggung kira-kira, sempajang 3 menne nappa dosa 5000, de nulle tassussu. Nau-nau igare. Ini penting ini. Terlalu banyak sekarang karena media sosial kan magampang. Ya biasa tomatoatta ko memang gosip, nasalaipi bolana, lao malada-lada, lao pasipulungi te, nolli tau laloe. Ya makkokkoe de, okki laleng kamarana. Meliu ke sena kangulunge, okke sena rosbanna maggosip, magai menulis. Engka apa je alasanna, aga alasanna? Qulil haqqa walau kana murran. Paui tongengnge namo mani mapai. Ayat itu tidak boleh kita ambil dasar. Magai, engka hadisna Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Beda hukum, beda hikmah, beda sekali. Jika engkau diminta pertanggungjawaban di pengadilan menjadi saksi, qulil haqqa walau kana murran, paui tongengnge namoni mapai. Tapi kalau dalam bil hikmah, dakwah mesti bil hikmah. Tulisan itu bil hikmah karena kau bukan diminta kesaksian. Itu perlu hati-hati. Makanya menggunakan dalil-dalil Al-Quran kadang merusak juga itu. Narekko salah penempatan. De wakkeda iya taduku magampang. Assempajangi bawang to. Idi meni bawang. Keke macenning. Yang penting aja na nomoro 3. Pada itu gagah. Ke presiden itu mi je maladda. Iya anggota DPRD, Pak. Ih, na magampang irita. Magampang irisseng. Ko na tania, ko tania anggotata, siassikolata, ko tania siassikolata, sappota, kan iya miro. Kada yanu ipana yanu, tapi irisseng. Kega iya minubba ko mengka nacinnai, kaka makkoro. Sanna menre matu, pua, tattutu kacana otona ko lalo. Engka makko, ah. Bahkan pakeanna nacau ustaz e, rapa songkokna makaloppo sarubanna. Kalau masih pemilihan. Tapi de to gaga ko Wajo makkoro, insya Allah de gaga. Tuh, makanja maneng. Nah, makanya istikharah. Makkomiro ko ya, Pak. Itu pesan saya. Nasaba okki mega dosa. Ini yang paling banyak dosa sekarang di media sosial. Okkoro mega ladde. Facebook, apalagi WA, manrasa maneng. Namu ustaz e malito je. Jadi, iya, terus terang, saya melihat ceramah-ceramah itu, wah, luar biasa. Luar biasa. Tita nih, gare. Ada yang sampai berani menghina pribadi ataupun apa, ini bahaya. Nadapi ni wettunna nasengnge Nabitta, "Kasirun khutaba, qalilun ulama." Maega pabbicara, makurang tau panrita. Nadapi ni wettunna. Pada maneng mani bangsanaku maega. Bicaranna mi maloppo. Kadang keimanannya itu belum jelas. Makanya saya sering mengatakan begini, Pak Bu. Nabi diisrakan itu diambil momentum bahwa kita harus banyak kembali kepada Allah. Perbanyak ibadah. Nasaba iyatu atie, iya ko mapaccing, insya Allah magampang. Magana je cammingnge, Pak, iya ko mapaccing cammingnge, namo bere-bere mi lalo, irisseng to makkeda bere-bere. Tapi iya ko macarepai cammingnge, namo tedong lalo de to nirisseng. Ya. Ati kita pun begitu. Nah, iya tu dosae, Pak, iya ko marepa ijama, na macarepa atie, namo dosa loppo de to na manassa, de to na nagaga pengaruhna tu. Pada ko engka iya baju jukku, kalau saya coret-coret ini, ini baju hitam, iya bajukku mabolongnge, kalau saya kasih spidol, itu tidak kentara kalau sudah karena warna hitam memang. Tapi kalau yang putih saya coret sedikit saja, pasti susah. Bettuanna maja sedding, iya ko engka dawa cedde okko kantonna wajue na baju putih, tappa meki tolaiwi. Kenapa? Karena kentara sekali. Begitu juga dosa. Iya ko mapaccing iya tie cedde bawa tappa irisseng. Tapi iya ko mabolong memang ni makko namo maga. Tita ngere bengkele, pannoli na pake matoi, de na maja. To? Tapi de wakkeda maja pakeanna bengkele ade. Makkeda ma artinya itu bayangan. Makkeda ita gare bengkele bajuna pannoli, panno gommo, aga macarepa. Biasa-biasa. Karena dia terbiasa dengan itu. Nagessa cedde namo au naliuri to maga de nanci masalah. Tapi coba orang yang pakai baju putih itu. Hati-hati sekali. Begitu pula hati. Iya ko mapaccingi atinna tauwe anu cedde bawang maladde naniniri. Tapi iya ko de metto gaga. Ini sebenarnya iya nakkaliwarakanna. Makanya itu tau panritae, maderri angga idi tania dosa, nangga alena dosa. Kega yaseng, tudang sibawa anakna sipakario-rio, nallupai massikkiri e, nasengngi alena madosa, maka dia istighfar karena dia lupa kepada Allah berkat anak-anaknya. Anak-anaknya melalaikan. Iyo pui di kota sipaccule anak tetapnya dosa. Nah, begitu. Makanya beda ulama sufi itu dengan yang masih fikih itu, masalah fikih itu, masalah syariat, beda sekali itu. Karena nasengnge dosa alena bukan anil maksiat. Tania pa dosa pada di makkeda mabballe, mala gaga. Bukan itu yang dimaksud mereka itu adalah dosa. Ya kalau dia memang terus najamai. Tapi dosa bagi mereka itu adalah lalai mengingat Allah. Itu sudah dosa. Batal wudunya, dia lupa untuk berwudu kembali. Itu sudah dianggap dosa. Makanya itu berat. Jadi engka tu tingkatanna. Aja takkeda ustaz pa makkoro, tidak. Ada orang biasa, ada masyarakat biasa itu, Bapak. Engka kasi pabbalu bale, tapi dia menjaga itu. Jaji de tu nawedding rita ladde makkeda sarubanna mi maloppo, songkokna matanre, ndak usah. De to makkeda ro matanre songkokna de. Artinya, ya. Sebenarnya intinya jangan terpengaruh karena Allah itu tidak melihat jasadmu. Yang dia lihat adalah apa yang ada dalam hatimu. Itu nita Puang Allah Ta'ala. Orang yang bersih hatinya itu yang dinampakkan oleh Allah di hadapan Allah. Makanya ko tome massempajang kada makkoro, ko tome siruntu, mohon maaf ya, siruntu Pak Camat, engka kami Pak Camat, siruntu Pak Camat, boh, pakanjaki pakeangnge. To maka biasa lo makketto-ketto jolo nappa tama. Assalamualaikum. Ipersilakkan pi tama, nappa ki tama, tama ipersilakkan i tudang. Kemudian duduk dengan baik, minta bicara dengan sopan. Itu hanya kepada manusia. Tapi bicara kepada Allah harus lebih sopan. Dan itu penting. Koni ronna jenne, mappamulai bissai limai pangolo memang niati. Kemudian makkalimommoki, berkumur-kumur, iya lillae mega ladde dosana. Make ke dosana lillae. Terutama makkunrai. Itu, de to wakkada tau ajo, de, makkada ma makkunrai. Ya kongka makkunrai okko ya, termasuk. Atau, jadi, terutama perempuan itu. Memang Nabitta makkada, cellengi Nabitta ko suruga, ko neraka, maega makkunrai nita ko lalenna neraka. Wettunna pameraja. Hanya Nabi yang pernah dinampakkan surga dan neraka. Naita ko neraka, maega makkunrai. Memang mega. Magi na mega makkunrai? Yang bahaya itu lidahnya. Timunna. Apa iya tu makkunrai, maderri metto de nulle tahang iya tu manenna. Maderri metto de nulle tahang. Bettuanganna iya na sipulu dua tellu nallupai iya tu. De metto nasengi dosa. Nangga sebagai hiburan. Makkotoang garo, Bu? Assakamoki ko de nakko. Tapi iya maega makko. Makanya je tu tau panrita e pura nanu memang to, makkeda ko meko madduta, ita-ita jolo je makkunrai e. Kemana moko kita itu, kitab hikmah itu ada. Dalam Palmitri, Palmitri ada. Ya ko meko madduta, ita-ita jolo, maka tu ega tanra-tanra. Okko rupa e tu engka, okko lima e engka, okko ajewe tu engka. Kamana tu? Makkeda gurutta, bahkan katu ceramana gurutta Mali, almarhum, almaghfurlah. Napau narampe, sebenarnya dia ambil itu dari kitab hikmah. Dia baca itu kitab hikmah. Saya dengarkan ceramah beliau itu, saya bilang, "Ini diambil dari kitab hikmah." Ternyata memang betul. Engka tanrana, ya ko tabaca iyaro ya, ya makanya ko engka kalolo me madduta. Ya. Engka metto pesanna, itu ada tanda di mukanya, tapi aja jangan melahirkan fitnah. Bettuanganna, makanya di situlah pentingnya iman untuk mengontrol itu. Engka pesanna, dan itu orang tua dulu tahu sekali. Bahkan engka tau nita mita makkeda, "Iya, akkadua ko mallakkai matu iko." Iya, akkadua ko nola nikka iko, akkatellu ko nola nikka. Orang tua tahu itu. Kenapa? Karena dia pelajari ilmu hikmah. Ada memang. Makkeda gurutta, "Engka tau bukku inga'na, ai aja mo kerja sama kalasi-lasi tu." Tai tadi gare ingat. Tadi nanti ingat, nanti usuro mi ingat tu tita. Makanya ko engka makkoro berarti hindari tu, bettuanganna berusaha semaksimal mungkin. Makanya napau tu gurutta. Ada dalam kitab hikmah itu. Ya. Jadi engka maneng, tapi aja no podang maneng. Manrasai matu. Tapi itu ilmu itu. Padissengeng. Meko maddutai makkunrai itai. Ya nengka makkunrai mompa bulu anninna nappa paling rewa. Pada ko engka palisunna, ayo makalasi-lasi to iya tu. Kemana tu? Ya nengka tau malampe amputu na paccanringeng tu. Kemana? Dan itu dalam ilmu hikmah memang ada dan dipelajari. Makanya naita tu tau. Dia tahu itu. Dan semua kalau orang baca itu kitab, itu luar biasa. Saya mengatakan ulama memang luar biasa dalam pemahaman itu. No? Tapi aja na orang pemahaman itu. Makkedai matu na panrasa ustaz e. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Jadi ini lidah harus dijaga. Makanya ko makkalimomo kita paseccorengi paddoangeng supaya kita sudah khusyuk dari situ. Pengantar untuk khusyuk dalam sholat, ya ko dena makanja ko jenne, jangan harapkan bagus dalam sholat. Tacoba ni gare latih koro, mappamula koro jo talatih. Yang bisa menghadir, yang bisa toh, terutama wae, jangan boros memakai air dalam berwudu. Aja. Kemudian makkalimomo majjulu mata, matai paccingi karena ini banyak dosanya, apalagi makkokko magala menontong, ai. Ini semua, tangan, kemudian kepala, ikuti dengan doa. Iyanatu nengka tau panrita mappagguruangngi, iya ko nabissai rupanna, iya pancaji rupakku adalah wajah yang bercahaya dari kemudian. Iya ko nabissai lima taunna tapancaji lima taukku sebagai lima tarima kitab catatan amalku dari kemudian. Iyatu patasawufu e nasapparammi laleng nillau do. Namo tanne ribaca. Namo to makkedami, "E Puang, tapaccingi sininna dosana engka ku limakku. E, bissai kadua si, e Puang, tapatancaji limakku, tarima kitab catatan amalku. E Puang, iya lima ataukku e, tapancajiwi lima mabbarakka ri lalenna atuo-tuongeng linoku." Agi-agi nakkatenni wedding berhasil. Nupake mattenang ase berhasil, makkatenni di mabbarakka. Bisa saja. Minta doa to. Dena marigaga, itu doa. Silakan minta terus. De' namarigaga. Mulai pertama, kedua, ketiga, paggenna e ketellu, nappa tuli illau doang matteru. Itu bagus. Karena kenapa? Kita butuh doa. Karena degaga wedding rubah yasengnge takdir ko tania paddoangeng, Pak. Saya selalu sandar sama doa itu. Nappa ni manyameng ko Puang Allah Ta'ala onrimi lo doang. Manyameng, maga yamanna, nasaba agi mipau. Itu? De' na mega protesna. De' na pada makkeda mana mega ladda, de. Iyo, pokok bali bola ngajo dimu 200 sabbu, kena mana mega ladda, maka 100 ne ko Puang Allah Ta'ala, de. Iya, karena manusia itu terbatas. Cuma masalahnya kadang ko millau doangi salah-salangi. Ini penjelasannya gurutta. Iya ko millau doang, ko je kada salah-salang, apa engkau membatasi kemampuan Allah dengan kemampuanmu. Ini jadi masalah. Pak, disangka lupa ya, Pak. Jarang tu napagguruangi gurutta. Biasa ko kita dianu itu diminta menghadap, kemudian diberitahu. Tapi mudah-mudahan saya tidak tahu kenapa saya sampaikan pada malam hari ini. Iya tu paddoangengnge, ko to millau doang aja nibatasi. Biasa kan idi millauki makkeda, "Ush, genna mo gaji ero." Itu yang salah. Karena kita membatasi rezeki Allah dengan rezeki kita. Makanya kita itu musyrik sebenarnya kalau secara hakiki itu. Pesanna gurutta, aja mubatasi alemu. Jangan membatasi doamu dengan dirimu. Bettuanna aga biasa ko pada make, loki bali bolata. Makkeda engka dina 200 mi sabbu na to millau di 100 juta. Kan tidak mustahil to. Kada ko engka gaga illau makkeda pekko jero carana matu. Kan biasa mubayar. Oh iya, ko illau siko mega ladda, pekko ro carana, katuli mi ro carana, carana. Allah itu tidak butuh cara. Cuma manusia yang butuh cara. Allah yang menurunkan nanti ikut dengan caranya itu. Iya, ko iya tu tapake itu luar biasa itu. Dan itu rahasia doa sebenarnya. Kuncinya doa di situ. Kunci doa plong, istilahnya plong itu kosong. Kosong pi tauwe, nappa tembus ya itu. Ada dua kunci doa tadi itu, jangan batasi dengan ilmumu, karena itu tidak akan pernah sampai. Ya ko millau doang ko makkeda siko e mega ladde kapang nulle moga aja ro jaji moga ulle moga makkoro, jangan. Berarti engkau membatasi doamu pada dirimu. Mesti Allah serahkan, alena pammatoro. Yang penting kau sudah minta sepenuhnya. Kemudian yang kedua, kesalahan kita sering dalam berdoa. Ini juga kesalahan dalam berdoa sering. Kita berdoa itu sebenarnya tidak berdoa. Magi wakkeda de natu millau doang, karena masih kita masih ada sandaran. Kamupa. Ite gare Nabi e. Wettunna Nabi Ibrahim melo yaddempereng tama apie, ka de nagaga pakkulleanna to. Api, dia sudah duduk, mau dilemparkan, makanya dia membaca, "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Pada saat itu kan kosong, plong. Istilahnya plong, de nagaga wedding nonroi sanre to. Kadangkala doa itu tembus ketika de nagaga wedding onroi sanre. Ko de nagaga, ya ko engka mupa dio ko kantong millau doang mali, meka aja kasi maliwaseng apa, kamu paje diku, itu masih ada. Tapi ya ko de nagaga di maliwaseng ladde ni, de to nagaga tau yewa sissa, de to nagaga wedding ipigau, pasti tembus ya itu. Makanya doa orang yang teraniaya itu tembus doanya karena begitu, de nagaga nonroi to. Langsung mappala. Makanya tembus itu, karena dia plong, istilahnya kosong. Makanya kunci doa, kosongkan dirimu, baru bisa berdoa. Nah, kira, tapi itu berat. Nasaba butuh suasana yang tenang itu. Iya, ko iyaro tulle mola, insya Allah. Aja ko engka mopa rennong maka millau doangi, kada engka moje anukku ko de panalenga Puang Allah Taala manre mopa se. Kan ada itu. Millau doangi, ya, ita anu moje, anu moje. Itu yang jadi masalah. Tapi suasana iya makkero, Pak, ko melo icapai, ilappessa memang topa. Seluruh yang bisa mempengaruhi kita harus dilepaskan. Inatu ampe engka tau panrita melepaskan diri dari keduniawian makkoro bettuanna. De nasalai lino, tapi memang tidak menghiraukan itu. Dia nanti berdoa. Itu kuncinya. Dalam sholat ini, makanya, ya ko iyano ripatamo ko sempajangnge, kita nol. Iyako to memang sempajang, berada posisi nol, nappa degaga bettuanganna Puang Allah Ta'ala tongemmi yonri mangolo, nappa to massempajang. Insya Allah itu ada pengaruhnya itu. Kan makkiro, nena tu ampai makkeda gurutta, kan ukuje aqimis sholata li dzikri, tettongengi sempajangnge untuk massikkiri, berarti ise'na sempajangnge paringerrang. Iya nengka sempajang dega paringerranna berarti makapai. Kan makkiro. Jadi nengka tau massempajang, na de natamai paringerrang, makapai itu sempajanna. Artinya dega ise'na, berarti pekko carana, berarti usahakangi sempajangnge nengka paringerranna. Na iyaro tau panrita nakkibuarenni cara, okko katabbere'e pakanjaki memenni, okko bacaammu Fatihae pakanjaki sitembusna. Nasaba iyako meloi tapa mappammula iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lettu fil alamina innaka hamidun majid, bahkan doa sesudah fil alamina innaka hamidun majid, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Paddoangeng maneng meni lo monri. Paddoangeng maneng mani itu. Roko'e paddoangeng, suju'e paddoangeng, bangkit dari paddoangeng maneng mani. Jadi dapi na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, semua ke belakang itu adalah doa. Paddoangeng maneng mani. Alhamdulillah rabbil alamin masih pujian. Ar-Rahman Rahim masih pengakuan. Maliki yaumiddin masih pengakuan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni monri nero. Ihdinas sirata paddoangenna. Siratal ladzina paddoangenna. Surah-surah, kemudian ruku, paddoangeng, paddoangeng maneng mani lo monri. Mappammula ko tu iyyaka na'budu, doa semua ke belakang. Yaitu sempajangnge paddoangeng. Tapi mesti, okko kiro mangillau, gunakan itu sholat sebagai doa. Jadi kita pakai guna, kita coba gere latihan. Kamenta toni tajama to. Adapun salat sempajang aga ya, ya ko de nako sempajang parellu ko na sempajang sunat. Namo ko sempajang parellu wedding matu pake, tapi ada ulama yang mengatur itu. Sebagai itu ko ke agamai ko pendapat uli wa eganna. Nappa ni gurutta siaga mo menre, apalagi kalau di Nurul Asadiyah Calacu zamannya sudah luar biasa. Maka wedding je profesor, keni engka sertifikat tabawa. Ya, keni engka daftar hadir ceramah. Misal, napi mabbere selleng ustaz ya makkeda ko mata apa ini. Nah, itu. Jadi, engka. Ya, bahkan mengetahui hadisnya, mengetahui ayatnya. Banyak. Jadi, narimakkuannanaro usahakan talati biaro. Saba iyatu sempajangnge, Pak, makie. Iyatu sempajangnge ko agamata kan lima, sahada, sempajang, puasa, sakka, haji. Iya lima ewe makkeda gurutta Syatibi, iya ko sahada memang pasingkerru'na sellengengnge. Iya ko sempajang nilainna ciddi. Iya ko puasa nolo, iya ko sakka nolo, iya ko haji nolo. Jaji nengka tau menre Makka nappasu sakka nolo tambah nolo, nolo. No? Iya ko mappuasa ko, mappassu sakka ko, menre to ko Makka, nolo, tambah nolo, tambah nolo, nolo. Tapi iya ko massempajang ko ciddi, mappuasa ko, ciddi tambah nolo, 10. Iya ko mappassu sakka no, berarti 100. Iya ko menre ko Makka 1000 ni. Iya minengka engka na iya ciddi sempajangnge. Sempajangnge ciddi. Iya nolo maneng mi lao monri. Jaji de gaga mappassu sakka, haji, massidakka. Nolo tambah nolo, nolo. Namu 100 nolo, ipasitambah nolo, tattai nolo. Tapi iya namo sempajang nengkana. Nah, iyanatu ciddi, iyanatu tambah, iya ko engkana nolo, 110 ni. Jama simonrina 100. Jaji kome sempajang ko jolo. Iya sempajangnge pokok. Nah, iyana de mujama iya manrasai. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, itimbang makapai tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engka naitajeng tu. Iya mintu jo pasanna gurutta accio banno jolo. Ko depa muappui. Eto, engka pasanna gurutta tu Kali Sidenreng, Pak Lias tanya makkeda isana sempajang, nasa isana to tu lima kutanana mu kapang ulina de to pamussang. Karena saya mahasiswa pada waktu itu. Bertahap ucalo gurutta, nakkeda ide jama bani na, iya ko iya sempajang moko. Iyatu sempajangnge bacami na paringerrang sibawa tinulureng. Iya ko matinulu no, massempajang no, nengka to paringerrang, namo apalani bacana, iya motu jolo, imonri petu isa-isa naja namo bicara jolo itu. Makkeda gurutta, iya ko melliko, pada ko melliko doriang, iya na de to gaga sabbo nanre ulla tu. Makkeda mi ko engka goro'na memang isaliweng, ai, maddi tu mayang kamasolang isa na ilaleng. Tapi iya ko malengngi memang tu isaliweng tu, bettuanna, iya ko makanja'ni pakeammu, makanja jenne'mu, na makanja bacamu, engkana tu isa'na. Tu pasenna gurutta. Tapi iya mi ko colakang memang isaliweng, tajang aja, tajang makanja isa'na ilaleng, kasi tu makanja. Ciddi. Aga, iya tu pasenna gurutta tu bettuanna. Pakanjaki memang ijolo. Iya mo tu syariatna jolo umpakanjaki. Iyami ko mattamani paringerrangnge, lesi tau panrita bicarai. Makkeda yasengnge maringerrang kega je, de to je nanawa-nawami. Nah, itu kan kena makkoro, kega namo yaseng maringerrang, kega palo kega yati, palo kega nama, makkega bicaranna. Iya ku iya aja nata masussa. Iya kibani makkeda naita Puang Allah Ta'ala itu paling magampang. Allahu Akbar. Iya kibani makkeda ki Puang Allah Ta'ala mitaka, maka nyameng tuli nasaksikangngi Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju. Iya ko de tulle iya renre sisangi la yase. Iyanatu namake tasolli, Allahu Akbar. Okko tomi ati di kampong tapa makurra makkoro ko tolo Jawa. Apalagi kalau di Kediri itu, oh, engka maneng di rupanna. Sasili, ya, sadile, engka maneng. Saya biasa perhatikan itu, biasa ka micawa, Pak. Engka lalo koro solli, Allah. Wih, tuli mallau lisu ya. Kapanna pi je tu menre. Engka memang to. Sakkadaga tuli napallau lisu iyaro, ya. Wih, engka memang to, Pak. Kalau kita coba ke Kediri itu banyak itu. Tareka begitu, maderri ka makkutana de to namempaui. Nasa harus pai pajjenne tai maga dakwai. Memang marejjing. Ya, ada memang itu. Kalau saya dapatkan, ya, kayak kui di, ya, miro bawang. Oh, ku yolo, kui banreng, ya. Yo pole, oh. Le namani bawang. No, ya, ku iya aja mau takkoro. Masilangi matu te nappa. Allah, de. Ipaganggu-ganggu. No, ya, kalau mau na jadi di tai di mani bawang. Tapi kan engka tuntuna to, sallu kama raaitumuni usalli, maga batena Nabitta, cuma ero batena Nabitta maka ega. Iya tu ina maderri mariase, riase, iya tu ina mari banre, banre, iya tu ina mariawa, riawa, iya tu ina lempu bawang. Engka na tau panrita makkeda, iya ko kiyolona Ka'bah Nabitta de naddaka, napallempu bami limanna, ko siolongi Ka'bah. De naddaka. Tapi iya ko de nasiolong Ka'bah, maddaka. Iyanatu ampai Syiah, mazhab Syiah atau iya nalao Makkah tu massempajang no kiyolona Ka'bah de tu naddaka. Nabawa toni rewa lao kamponna, de to naddaka. Padahal Nabi to ko Madinah massempajang maddaka. Itu ada penjelasan seperti itu. Ya ko iya adakani. Cuma kami to panrita makkeda na manyameng metti ko tokko bappa siolona Ka'bah na de na to maddaka tetto bami makkoni te, Pak, makkeda metti Nabitta. Ya ko massempajang ko, ko massempajang ko onro sujud mumita. Ya ko mattahayya no palette ni pakitamu lo ko pajjellomu. Ko to mattahayya. Iya ko yolona Ka'bah e massempajang, Ka'bah e metti suro mitai. De nonro sujud, Ka'bah e metti cengari. Jadi, di le umrah, iyanaro tacengari. Aja na onro sujud e. Jadi, Ka'bah e mi ita, yo pokokki mai onro sujud ita. Tapi mega to tau massempajang, tuli nita mi sideppina, naseng tu pajjello'na yang tuli lupa-lupa. Maka tu gitu. Aja na mujampangi pesanni. Iya mina, iya pumi ko muamparangi ko nak limanna kedo-kedo, iya poko pajjello'na mupessangi. Megi na petta-petta, megi na paccanne alena mani bawang. Itu. Makkiro, kan kami matoje makkeda kedo, na iyaro kedo yappangewangi engka makkeda maga kedo, na kato makkeda lafzul jalalah, mettani napangewang aja na tapermasalahkan ero. Pa, iya ko iya tu melo yanu, pa, dena na, pa, engka toje tu tau massempajang, tania sempajang na perhatikan tuli tauwe mi. Naseng tu yanu massempajang tuli sirapakang aja na naseng kada tu yolo teppa uttuna na ulunna. Aja na tamparang. Na biasa memang mo Nabitta yolo la yolo ajena nappa yolo uttuna nappa limanna, biasa tu yolo limanna nappa uttuna. Iya ko engka tau makkeda, Nabitta massempajang tuli la yolo limanna nappa uttuna, salah itu. Aisyah memang mengatakan bahwa Nabi selalu mendahulukan lututnya dibanding tangannya. Tapi wettunna macoa Nabitta, de matoani de nakasi nulle ko la yoloi uttuna, limanna jo napatulakkan nappa napano uttuna. Jaji pake manammu idi to matoae, limatta jolo, Pak. Polo tuttu tako la yolo. Pariko de namarakoko. Pada ina nulle, yopo ko malolo e de, pala yolo uttumu, monri pi limammu. Ko malolo e to bettuanganna, na iya tau malolo e. Makanya sebenarnya itu kita dikurangi terus itu. Pakkitai ikurangi secara lahiran, ipakaburni, buta-butani, pakeni kacamata. Sebenarnya kita diminta untuk lebih banyak bersandar kepada mata batin. Jangan bersandar ke mata lahiriah. Jaji idi to macoa-coa lari lokkoni mata batetta aja na tapake tu mata empai pakabur iya tu matatta kada pappisa-pisauni ya he. Iya na mata batemmu mupake he. Iyatu kekuatangnge kurang to, supaya kita lebih banyak bersandar kepada Allah. Yopo wettutta malolo, hai, ko to makkedde, de, ana to makkatenni to massaja bawang. Yopo to matoa, Allah, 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 oh, mama, maddoke toni, Allah, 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 pada rinna yolo rina menre. Tapi de napaja Muhammad, la ilaha illallah. Magi memang sudah didekatkan dengan Allah, dipaksa oleh Allah untuk mendekat itu. Yopo ko tau malolo de nengka uruntu makkedde, makkeda la, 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 de, kata pemakkedde bawang. Nah, itu bettuanna memang secara perlahan itu Allah menarik kita supaya lebih dekat. Ya, makanya ko tau maccoa ni, matoa ni kasina tuli waramparang mopa nanawa-nawa, iye pappisa-pisauni. Iga to tu tau matoa malampe nawa-nawa, matinro maneng ni tekka mopi, aga kasi ro anukku aga nananre anu, ih, aja namurus itu anre we. Atinrono. Iya, engka tau matoa makko tu, maga mau kasi ro anukku, maga ni ro anukku, ina tiasa tau matoa malampe nawa-nawa, tau makke tu de naita ko Puang Allah Taala ko sunu monri. Pa 10 itu tau de nirita, nomoro siddi tau sogi na masekke. Itu kan tau sogi okko. Itu. Yang kedua tau kasiasi na maborro. Majalada. Iya tu tau kasiasi na, kena tau sogi maborro, kaka mo cede. Iya ko tau kasiasi maborro, ih, kasina. De to na gaga na maborro to, de meto gaga. Nacacca memang Puang Allah Taala. Yang ketiga makkunrai na makurasiri. Tau malolo na makuttu. Tau matoa na malampe nawa-nawa, nakanna ni. Engka apa tau makko tu, ih, matoa ni na to dia mo paru nawa-nawai maga ni ro anukku, maga ni ro anukku, pappisauni. Pegaini sikkirimu lao ri Puang Allah Taala, ko meko matinro, assidakka ko 40 juta ko tu he. Massidakka mogi ko meki matinro. Massidakka mogi. 4.000 dirham. 40 juta to. Tulung massidakka 40 juta nappa matinro. Maka gampang, na Nabitta podangngi Aisyah, aja mo tinro ko de mo sidakka e. Iya ki diangkana 40 juta he. Aja mo tinro ko de massidakka 40 juta. Maka de nagenna diko. Iya gana diki ya Rasulullah, maka Nabitta, dega mulle baca Fatihah keppa, nappa ko matinro, maka da ulle, maka Nabitta pada tu. Makana de nakkeda Nabitta berinfak, maka de bersedekah. Paesangi passidekka, tania warampara bawang, tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau, passidekka. Itu ampa ya, Pak, mega engka caramaku ro sangadi wenni, kana parotesi na taliponge. Nasa Pak Ustaz, makassara-kassara seddi ro caramata, dakku dena makassara, ipallempumi. Padake ko Pak Jekku de napahangi tae. Aga upa-upa, saya akan mengulang, tapi tak dampaknya kau tersinggung. Pak Wattungka. Maega tau gara-gara janggo. Gara-gara janggo. Siduppa tau de enak janggo, de cawa. Iya. Gara-gara janggo. Majanggo, menganggap dirinya lebih sunnah. Siduppa tede na janggo, dia buang muka. Besok upa, upa malempu, Pak. Appalanna janggomu, de nulle tutupi dosamu bermuka masam di hadapan saudaramu. De nulle. Iya ke tu appalanna janggomu me matutuka dosa de naganna. Iya, bermuka masam tu. De na mesigaro. Bahkan uko Sidrap masigi, Pak. Dena, majami makkeda lawatangnge sisengngi, apa engkana Korea Selatan, Korea Utara. Itu. Mamasa janggo okkoe, mamasa dena janggo okkoe, de mesigaro. Makkoga jero pesalengnge. Mawatang meme tu tau sisalae, Pak, kole masigie. Maka watang pai nattengi Nabitta sisala. Apa namo sideppe de to lebih makanja sempajanna tu makkoe. Kasiaru iya. Sisenna mattahiya ro matu nasa, iya manaro ko gilinga nasa mangulukku siduppa. Tuli natajang iyaro. Jadi anu le husue. Iya nangka tau iya masisala iya sideppe massempajang ta. Aja takkada husu de nullei. Pak tuli nasa, nagessa siki batu, nagessa siki batu tuli iyaro. Iya, matanra tu tau sisala siassalang. Nasappa nasukuru ya, dia koro melo lao, itu matanra. Tapi de to gaga ko to. Gitu. Jadi usahakan ya, hati-hati toki ya. Banyak menganggap dirinya lebih sunnah, napasukune, kemudian dia bermuka masam dengan saudara muslim yang lain. Itu hati-hati. Ini banyak sekarang, Pak. Menganggap lebih alim, lebih apa, itu bahaya. Jangan takabur. Nabi Musa lagi manessa orang paling hebat, kemudian ditegur, disuruh belajar kepada manusia biasa, Khidir. Kemudian tidak masuk akal. Bale mate, makkeda iya ko tuwoi mate itu kunitu monro. Itu di luar akal. Makanya ilmu sebenarnya itu kadang di luar akal. Hikmah itu di luar akal. Iya ko akkalengnge mopa ipake, iya maraji. Jangan hitung-hitungan. Iya ko pahala, ikhlaskan saja dengan Allah. Wih, sijanna maccarama. Jolo-jolo. Kemudian, saya menukan sedikit. Iya rope makkedaka ona, iya di tomatoa, terfokus ni. Pakanjaki ni ibadata, loni massempajang subuh. Iyaro na makkeda pada ko massedekkaki 40 juta, baca ni Fatihah keppa to. Cuma ada ulama, ko ijazah nalenga gurutta Senor dari Biran. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Bacangi Fatihah Nabitta ciceng. Nappa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Kemudian wa ila ummi wa abi al-Fatihah, wa ilal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat al-Fatihah, passempa kali. Ikiringeng manengi Fatihah itu. Dan itu sama dengan bersedekah 40 juta. Oke, ko to me matinro, baca ro. Pak meka mega baca je ko to me matinro to. Majjenne, bismika Allahumma ahya wa bismika amut, Fatihah keppa, Qul huwallahu katellu, Qul a'udzu birabbil falaq katellu, Qul a'udzu birabbin nas katellu, Alif Lam Mim gangka humul muflihun, ayat kursi tambah dua ayat sesudahnya, lillahi ma fis samawati, cappa'na suratul Baqarah, kemudian ya Amanar Rasul, kemudian dibaca Alhakumut Takasur kaciceng, kemudian dibaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar la haula wala quwata illa billah kapitu, nappa ibaca tahiyya, pammula tangana lettu cappa'na. Magi, Bu? Ya, jadi tabaca iyaro. Pajaiwi. Bisa moga je tareke tinrota? Bisa mo tareke? Siaga ettana tu ko lino, 60, 70 tahun, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain, antara 60, 70 tahun. Iya ko 60-na taung umuru, Bu, na to matinro tette 9 wenni, tette 9 pi ele to moto, na 2 jam itu tuwe. Iya ko matinro kita tette 10 wenni, kita bangun jam 9 malam, kemudian kita bangun jam 3 subuh, kemudian tidur kalau siang sampai jam 1 sampai jam 3, berarti kita tidur rata-rata 9 jam. Iya ko 9 jam to matinro, berarti 360 hari dalam 1 tahun. Tareke ni gare 24 jam. Iya ko 60-na taung umuru, berarti rata-rata 28 tahun kita tidur. Matinro mi bawang. 22 taung umuru ipake matinro. Ko 60-na taung umuru, de'pi gaga pake dio, de'pi gaga pake jamba, de'pi gaga pake takkajenna, de'pi gaga pake mappakewange. De'pi gaga. Tama WC sitengnga jang, jamba sitengnga jang, manre sijang, cappu je. Tu coba digererekengi. Apalagi ko tette 9 wenni to matinro, tette 9 pi ele to moto, nappa to matinro tette 1, tette setengana pianna to moto karebengi. Iya tau make tu, Pak, iya ko 60-na taung umuruna 2 taung itu. 52 taung matinro. Coba ni gare. Berarti tarekengi ro, makanya ko de tarekengi ibadah tinrota manrasaki. Cedde ladde mi engkana to. Makanya sempajang subuh nale bonus Nabitta mega ladde. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid mendapati takbir pertamanya imam, maka Nabitta pada ko massempajang siwenni bujur, berarti 10 jam. Engkana itu sempajang subuh 5 menne. Makanya ko meki mita umma tau mateppe, ya ko subui. Ya ko meki mita sallang, ya ko malleppai tauwe. Makitu. No? Nah, itu pesanna gurutta tu. Ko meko runtu'i sallang ena, ya ko loko malleppa, ite engka maneng ko tu. Tapi ya ko meko mita to mateppe, ya ko subui mulo masigi. Bisa kada makkotonga garo. Tapi gurutta podanga makkeda makko tu. Nengka tau raji mabbere jamaah subuh, tau mateppe metona itu. Tania sallang tu. Bettuanganna tau mateppe na iya tu. Yase'na nanonroi. Tapi ako lo mopi malleppa ai, nappai sallang tu. Nah, itu. Jadi, aku itu, makkotonga apa kapang di? Pak engka to memi mappitangi baju barunna. Itu, tapi insya Allah tau baju ede nakko. Nah, itu. Mudah-mudahan. Ako mo sesa, oh, alhamdulillah. Iya ridi makkoe tarubani. Ka makko je tu cara mah. Tania to na ya isalahkan matu to. Kada purani tu dakwah puang, alena mani aja tu de na mainga pappe memang ni je. Ka makko mani tu. Kemudian yang terakhir, ini penting saya sampaikan juga. Makkada pentingnya sitonganna, Pak, Bu. Iyaro na makkada aja to malampe nawa-nawa. Serahkan segala rezeki itu, tau abbu sewaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh, innallaha balighu amri. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Manessa tu ayat Puang Allah Ta'ala makkeda, iya ko muabbu sewa lokko, mukko lokko ria, iya pa murusu maneng urusammu. Walekko dalle polokko de nangka musakna-sakna. Iya makanja aja takkada galakna te pa, ih, tania galak. Iya kene weddingngi makkeda makkega tau maddareke mai, iya ko iya aja taddareke. Aja taddareke. Makanya Nabi itu sering saya ceramahkan, walaupun sisala sibawa programna pemerintah, programna kesehatan. Iya idi tau Wajoe tapi kena taje. Ya, aja na tadduami. Paggennai 12. Ya, pegai Pak. Takkibue ko melomi jaji. Aja na iyaro nakkeda dua anak cukup, ai, pajai. Dua anak cukup, ciddi gimpe, ciddi kiru, aga tarennuang. Pegai. Aga nako padai Palu, Pak, ciceng mina sapu, gelombang tsunami, sibawa likuifaksi cappu. Idi tau Wajoe tapi gai maega. Nasaba magi, iyami tu makkaresongi. Megana anak-anak makkasiwiang, bahkan makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua anak perempuan yang berakhlak mulia, maka ibunya sudah dijamin surga. Itu hadis Nabi. Iya. Ko engka anakta makkunrai dua na makanja ampena ise suruga, indo'na mia tania ambo'na, monri pi ambo'na tu depa gaga jaminang okko tu. Indo' ini. Iya. Tapi gai ibu aja tamangingi makkibua ko melomi jaji. Maka to tu ega nasang aga ipanreangngi aga ianung, iya, iyana tu anre namurusu ke tu manu he, ta 15 anakna no cica manre manammu ta nappa menre ko reweng masso manammu. Ah, na tacci di mi anak tajaji tu sitaungnge maga na den rule panre. Ko melomi jaji, ko de na jaji sabaraki. Ko ami tu bang, usarahkan kepada Allah. Iyami tu kayak prinsip aja makkeda makkabe maga untuk supaya de na mega anak de matu ke panreng aja turus ya tu. Puang Allah Ta'ala. Pada mi tu cicca e pak lete-lete kurang ringi hedi tegere. Tania limanna napake mattappa dalle, tania aje na lillana bawa siddi mi senti sitengnga lillana cicca e, sininna dalle na luttu maneng, namo luttu, lala luttu, pella-pella luttu, balolo luttu, sissi luttu, lala e de na luttu. Mesti na mapprotes. Magi ya dalle ku pona luttu maneng de luttu iya. Mesti na protes to. Makanya engka elonna cicca-cicca di dinding. Diam-diam maraya, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Kan makkoro to? Tegere cicca-cicca di dinding. Diam-diam maraya. Mammekko de na dareke de nakkeda, "Wih, maluttu dalleku, wih, de ga ulle mala, de gaga je ku pake de," de nakkeda. Diam-diam maraya tawakal. Datang seekor nyamuk, de nakkeda cicak mendatangi nyamuk. Namo e lawiwi. Iya ko de muaddareke massappa dalle, dalle e lawi ko de musiladda lellungi. Ini maka gampang si tongenna, perbaiki saja tawakal itu ampai engka elonna itu, dan itu ditulis oleh ulama besar. Syekh Qari Muhammad Hafiz Al-Hafiz itu di Yaman dan ditulis dalam lagu bahasa Indonesia. Nah, pertama ko TK e, mancaji lagu TK. Nah, apalagi gurunna de napahang. Toh? Tapi de ujai guru sekolah. Ada yang memahami. Saya kira cukup sekian.